It Bûn fan Fryske Fûgelwachten, it BFVW, wol mear te sizzen hawwe oer de takenning fan subsidies oan boeren dy't oan greidefûgelbehear dogge. Dat die hjoed bliken op 'e achtste Fryske Neisoarchdei. Hûnderten neisoargers gongen de greiden yn. De start wie yn Boalsert by boer Boate de Boer. Hy rint dit jier 6000 euro behearfergoeding mis, omdat de NVWA-ynspekteurs fûnen dat syn wetterplassen net op it goede plak leinen. Dus in hiel moai foarbyld fan in hiel oantreklik gebiet foar mei namme skriezen. En dan sjoch je dat sa'n boer in koarting fan mear fan in pear tûzen euro krijt, omdat hy net presys foldocht oan de Europeeske richtlijnen fan in postsegel presys sa djip, presys sa grut en sa fierder. En dêr soenen wy as BFVW hiel graach in sis yn ha, in soart advysfunksje yn ha, fan jonges wy monitoare hjir, wy bringe yn byld wat der, wat der gebeurt en wat it opsmyt oan ekstra greidefûgels. En dan soenen we hjir hiel gau ja tsjin sizze fan soargje dat dizze boer syn fergoedingen wêr't er rjocht op hat, dat er dy krijt. Wêr binne dy fergoedings eins foar? No, ik bring it wetter omheech, ik bemest mei rûge dong en ik mean folle letter. En fierder bin ik in hiel soad bezich om sis mar aansten, no't der, no't der piken komme sis mar, om lân geskikt te meitsjen, dat sis mar wat, wat krekt weide is, dat piken dêr aansten yn rinne kinne. Dat is eigenlik de bedoeling. Dit lân is min te bewerken, ik ha hjir ek mear masines stekken, ik ha mear, mear skea. En, en, en it, no ja, goed, it lân leveret ek, ek minder op. Dat, want ik, ik mean it pas rond de, rond de langste dei. Dat is eigenlik de bedoeling. It bûn wol him yn de takomst mear rjochtsje op monitoring fan alles wat mei greidefûgels te krijen hat. No bringe se al yn byld wêr't nêsten binne en rôfdieren wurde, bygelyks mei kamera's, hieltyd mear yn de gaten holden. De grutste soarch is op dit stuit de skries. In hiel soad skriezenêsten binne noch, binne noch net, net fûn. It gers is al, is al o sa lang en as ja, de boer meanen giet en dat sil in soad dit wykein en de kommende wike dwaan mei it moaie waar, dan is ús noed dat, dat der in heleboel skriezenêsten sneuvelje.